Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Di episode kelima. Di episode kali ini, perjalanan kita semakin spesial. Kita menuju Jabar Rahmah, tempat bersejarah di mana Nabi Adam dan Hawa dipertemukan kembali. Lalu siang harinya kita lanjutkan melaksanakan ibadah umroh ketiga Masya Allah rasanya luar biasa Setelah itu waktunya ngopi santai di kafe dengan pemandangan langsung Masjidil Haram Suasananya tenang banget bikin hati adem Dan terakhir jangan ketinggalan Kita bakal mampir ke eskalator viral di Mekah Yang lagi hits banget di kalangan jemaah jadi tonton videonya sampai habis ya teman-teman. Jangan lupa support terus channel saya dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Hari Kamis pagi kami melanjutkan perjalanan City Tour menuju Jabar Rahmah. Jabal Rahmah adalah sebuah bukit batu terletak di Padang Arafah sekitar 20 km dari kota Mekah. Bukit ini dikenal sebagai Bukit Kasih Sayang, karena disinilah diyakini Nabi Adam dan Siti Hawa dipertemukan kembali setelah keduanya diturunkan dari surga. tempat ini memiliki makna sejarah dan spiritual yang sangat mendalam bagi umat Islam. Selain menjadi simbol cinta dan pertemuan, Jabal Rahmah juga merupakan saksi sejarah penting di kawasan inilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan Qobbah wada, Qobbah perpisahan beliau kepada umat Islam. Dan di sekitar sinilah turun wahyu terakhir dalam Al-Quran, yakni Al-Maidah ayat 3. di Bekasi Jabar Rahmah situ tempat pertemuannya Nabi Adam dan Siti Hawa nih Insya Allah ya dari atas bukit ini pemandangan Padang Arafah terbentang luas mengingatkan kita pada hari wukuf saat jutaan jamaah haji berkumpul untuk berdoa dan memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala Sungguh berada di sini membuat hati terasa tenang dan penuh haru, seakan kita ikut menyaksikan jejak sejarah agung yang pernah terjadi di sini. Di belakang saya adalah arafah teman-teman. Di atas banyak orang yang naik ya, ngambil foto-foto. Dan di sini di pelatarannya juga ramai. Allah. sampai kanan, kanan tempat. Ya, ada dua terowongan. kelihatan Ada tulisan nomor dua warna kuning. kelihatan Nah, dulu cuma satu terowongan. Sekarang sudah dibikin menjadi dua terowongan. Setelah dari Jabar Rahma kami melanjutkan perjalanan untuk melaksanakan ibadah umroh yang ketiga. Merupakan tempat Saat ini matahari tepat berada di atas kepala. Cahayanya terasa terik, namun subhanallah, tak sedikit pun terasa panas. Meskipun kaki ini melangkah tanpa alas, menyentuh lantai keramik di Masjidil Haram, rasanya tetap sejuk dan menenangkan. Di setiap langkah ada rasa haru yang tak bisa dijelaskan dengan kata-kata seolah seluruh lelah dan panas hilang tergantikan dengan nikmatnya berada begitu dekat dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Inilah salah satu momen yang membuat hati benar-benar tersentuh. Ketika semua rasa duniawi sirna, yang tersisa hanyalah rasa syukur dan ketenangan yang dalam. saat memandang Ka'bah, air mata pun kembali menetes. Rasa haru dan syukur bisa diundang ke rumah Allah. Ini adalah mimpi setiap umat Muslim seluruh dunia beribadah ke pusat kiblat, tanah yang disucikan Allah, di mana amalnya dikalikan seratus ribu kali lipat. Tak ada kata yang lebih indah selain Alhamdulillah atas setiap kesempatan yang Allah berikan untuk bisa terus mendekat dan memperbaiki diri di tempat suci ini benar-benar pengalaman yang tak ternilai penuh makna dan insya Allah akan selalu melekat di dalam hati setelah menyelesaikan tawaf kami melanjutkan ke sa'i antara Bukit Syafa dan Marwah disinilah kami mengenang perjuangan Siti Hajar yang berlari mencari air untuk putranya Nabi Ismail alaihi salam setiap langkah terasa bermakna tentang sabar, usaha, dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meski lelah, hati ini terasa tenang karena setiap langkah di tempat ini adalah bagian dari ibadah yang penuh cinta dan pengharapan. Dan akhirnya, kami pun tiba di Bukit Marwah, menandakan selesainya SAI dalam umroh ketiga ini. Alhamdulillah, setelah selesai tahalul dengan memotong sebagian rambut, ibadah umroh pun selesai dilaksanakan dengan lancar. Ya Allah terimalah ibadah hambamu yang penuh dosa ini ampuni segala kilaf dan salah dan jadikan setiap langkah ini bernilai di sisimu setelah itu saya melanjutkan perjalanan menuju tempat pangkas rambut hari ini saya akan memangkas seluruh rambut sebagai tanda cinta dan kepatuhan kepada Allah subhanahu wa ta'ala semoga setiap helai rambut yang jatuh menjadi saksi ketaatan Keikhlasan dan rasa syukur atas kesempatan indah ini, momen saat mencium Ka'bah, adalah momen yang akan selalu saya kenang. Momen itu begitu berharga, penuh haru, dan tak akan pernah saya lupakan. Di detik itu, hati ini bergetar, rindu untuk kembali menginjakan kaki di tanah yang disucikan oleh Allah. Tanpa sadar, kalimat "ampuni hamba Ya Allah" terus terucap dari lisan ini berulang-ulang dengan air mata yang tak terbendung. Saya memohon ampun atas segala kekilafan, atas waktu yang terbuang, tanpa syukur atas kelalaian dalam mengingat rahmat yang telah Allah limpahkan. Saya sadar, selama ini saya sering lupa, lupa berterima kasih, lupa bersyukur, lupa betapa besar kasih sayang Allah kini saya hanya berharap semoga Allah mengampuni dosa-dosa saya, menuntun saya ke jalan yang lurus, menjadikan ibadah ini mabrur, dan mengubah saya menjadi pribadi yang lebih baik lagi. Setelah sholat isya, saya diajak oleh istri untuk bersantai sejenak di salah satu restoran di Zamzam Tower. Namanya Raffles Makkah, terletak di lantai 11 Tower Zamzam. -zam. Dari tempat kami duduk terlihat pemandangan Masjidil Haram yang begitu indah di malam hari. Suasana terasa tenang, penuh kedamaian. Cahaya Masjidil Haram berkilau lembut, menambah rasa syukur bisa berada di tempat seagung ini. Malam itu kami menikmati hidangan sederhana sambil berbincang ringan dan menikmati setiap detik kebersamaan di tanah suci. Sungguh Malam itu malam yang hangat dan penuh berkah Momen yang akan selalu kami kenang Cahaya putih kabar di tengah ribuan jamaah yang masih berdatangan malam itu Membuat hati ini terasa damai Hembusan angin malam Mekah terasa lembut Menambah suasana sahdu dan penuh makna Kami menikmati malam dengan secangkir teh hangat dan obrolan ringan Sambil memandangi Masjidil Haram dari ketinggian dalam hati, saya bersyukur. Alhamdulillah, Allah masih memberi kesempatan untuk merasakan ketenangan ini bersama orang yang saya cintai di tempat yang begitu Allah muliakan. Sungguh, Mekah di malam hari adalah ketenangan yang nyata. Cahaya Ka'bah seakan-akan menjadi pengingat bahwa hanya kepada Allah lah hati ini kembali dan menemukan kedamaian sejati. Esok paginya saya dan keluarga menyepakkan diri untuk pergi ke salah satu eskalator viral di Mekah. Tempat ini memang sedang ramai dikunjungi jamaah karena pemandangan yang unik dan indah dengan latar Masjidil Haram dari kejauhan. Kami pun berfoto dan mengambil beberapa video sebagai kenang-kenangan. Agar suatu saat nanti, ketika rindu datang, bisa mengenang kembali momen indah di tanah suci ini, suasana pagi di terasa damai dan sejuk. Sungguh, setiap sudut Mekah selalu punya cerita dan kenangan tersendiri. Alhamdulillah, perjalanan kali ini benar-benar penuh makna dan pelajaran. Semoga apa yang saya bagikan bisa menjadi motivasi dan doa bersama, agar kita semua diberi kesempatan oleh Allah untuk berkunjung ke tanah sucinya. Terima kasih yang sudah menonton, sampai ketemu di video selanjutnya.